I play and learn. Daddy, Daddy. 我想玩这个。OK， 爸爸陪你一起玩。耶，好棒哦！巧虎，你想先做哪一个呢？这个。哇哦！出来了，出来了！我做了一只狗。哈哈。A dog. A dog. 爸爸也来做一个。好。我来用白色的粘土做。哎，巧虎，你看爸爸做了什么动物呢？是不是猫呢 Great. 巧虎好棒。A cat. A cat. 我还会做很多很多动物哦。这只是鸟。A bird. A bird. 还有什么呢？有鸭子和小白兔。耶！哇哦 A duck. A duck. A rabbit. A rabbit. 原来巧虎会做这么多动物啊！哈哈哈。一起来唱歌吧。Watch me, watch me, watch me. There are animals on the farm. E-I-E-I-O. There are animals on the farm. E-I-E-I-O. Dog, dog. Cat, cat. Bird, bird. Duck, duck. Rabbit, rabbit. There are animals on the farm. E-I-E-I-O. There are animals on the farm. E-I-E-I-O. Dog. 嗨！巧虎，哎，巧虎，巧虎 ，Where are you？ 我在这里。 Here, here. 嗨！巧虎 ，Look， 他们都是我的朋友哦。Hello. 你们好，我是巧虎。 Hello. 巧虎你好。 I'm dog. I'm cat. I'm bird. I'm duck. I'm rabbit. 巧虎，我告诉你，他们都很会表演哦。哇，我好想看哦。Okay, okay. Look at me. I'm dog. 眼睛亮，叫声响，帮助人，守门口，最爱看肉骨头。Cat. 换你喽。 It's my turn. Okay. Look at me. I'm cat. 每天礼貌，最爱漂亮。
大家都好棒哦！啦啦啦啦啦啦啦。那他们会不会呢？Sure， 当然会啊。Show us, please. OK， 看我们的。哦，好痛哦！小心点哦。Look at me. I'm bird. 张开翅膀飞呀飞，不怕风儿，不怕雨，哼哼唱唱乐无比。Duck. Next. Quack, quack. It's my turn. 轮到我了，请掌声鼓励鼓励。耶！ Thank you. Quack, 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 quack. Look at me. I'm duck. 躺在水里游呀游，走起路来摇呀摇，唱起歌来呱呱呱。Listen. 1, 2, 3. I'm bird. I'm bird. 我是 Kiki 的好朋友， I'm duck. I'm duck. 我也是 Kiki 的好朋友，我们都是好朋友。Rabbit. 好好吃哦 Yummy, yummy. 真的很好吃吗？你要不要吃吃看？ No. Thank you. It's my turn. 终于轮到我了。Look at me. I'm rabbit. 长长耳朵，红眼睛，大大门牙，短尾巴，兜兜圈儿爱跳舞。I'm rabbit. I'm rabbit. 我是 Kiki 的好朋友， I'm rabbit. I'm rabbit. 我也是 Kiki 的好朋友，我们都是好朋友。Come on, come on, let's sing a song. Come on, come on, let's sing a song. 朋友们，大声唱歌，唱出我们的快乐。啦啦啦啦，我是巧虎。啦啦啦啦，我是 Kiki。La la la la. I'm dog. La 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 la. I'm cat. La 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 la. I'm bird. La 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 la. I'm
快来快来 ，Come here！ 来，一起比，这是什么动物？动脑想想看，这是什么动物 ？A dog. A dog. The dog is barking. Woof woof woof. 来，一起比，这是什么动物？动脑想想看，这是什么动物 ？A cat. A cat. The cat is meowing meow meow meow. 来，一起比，这是什么动物？动脑想想看，这是什么动物 ？A bird. A bird. The bird is flying fly fly fly. 来，一起比，这是什么动物？动脑想想看，这是什么动物 ？A duck. A duck. The duck is walking walk walk walk. 来，一起比，这是什么动物？动脑想想看，这是什么动物 ？A rabbit. A rabbit. The rabbit is hopping hop hop hop. ，Hooray! Let's say. 一只狗 ，dog, a dog. 一只猫 ，cat, a cat. 一只鸟 ，bird, a bird. 一只鸭子 ，duck, a duck. 一只兔子 ，rabbit, a rabbit. ，Watch me. 小朋友，猜猜看，我的动作像什么动物呢？